Tabiriba Kwai pumnamakpu ekai khumnaba utchabaga loinana Dinesh Moirang Story Time gi maikaidagi ahanba maktada nolukna khurumjari channel asibu nungsibiduna support tawbiu chanbiduna like share subscribe tawbibaga loinana bell button icon adusu on tawbiram masina channel asigi anoba wari sing thagalakpa matamda adongi phone da notification laknabagidamakten ngasi su mayamgidamakta anoba wari ma puduna lakchari haujik taminarase Labukki Esei Paglaba taibang sida aigi wakhal nang napuri aibu wakhal nang napuri aibu thamoi mana mangli manglan kaya kaya thamoi mana mangli manglan kaya kaya manglan sida laklibi kanano nang bu Esei sakla dona balaina labukta kumthabaga laikai gi makhura chawyai mana magi mahusagi khonda duda karem narai balai bo yahu thengman khreda balai ping lawi ngasi di masu phanangal le khanjari bani ahlamal na hainaba haibi makhongdu lalam daida tu chungki tha phajana thokli nangi chahi matang du dadi aikhoidi yahu ngan khreda ibo masigi kota ngangbasi tauradawni tadi tahandana balai murum soli masu panthadana langon panchili balai nangbo maikhet yauraktro aibu kauramlen he balai piningdi yaudi nahal khanganingdaba uhaningdaba migi mamangda biri yauribra hanglakhibadudagi mahak sauningli mimang pumang tanja menja yengdana hekta hanglakpadu ahalni haidunasu balaina yaningde amukta piyune khura chawamana amukka hairi nangsu ama thaklo la kaidawrage nangbo kaurum labrane kaude khura yauri khumningdana khummi balai masu harel thakninglaklavadi ahalsigi mamangda thaktaba yarakloi madugi khanbani balai changsilli biri thakmine khurabu kayam kuirabage lakpiba kuidrida yengu haubuda ngairi hoine balaina khanjai aingondaги bu kayam halunege balai bo nupi thijilo khura chawyamana birigi maikhu kamthok na hairakpani namadu yamna warani nachinanaw ani shubasu natta kanade balai namanaba lukhoi khoidi sangoi lukoi tekna khre nangbu kaidaukhige haribano lairik tamli haibasu natta natte nangbu kari khalibano balai nasagi thabakti nasana pangthokcho matamna porakpa ngaiganu balai yaningi khura chawyamagi wahi kharadu tin yothabada puknung yauki khal sahi gi harobadi akhoi pabasu sahi 18 da lohongi hai phau haptaba maimusu handakta nupi ama chel lohongani hai akhoi gidi phau haptabasu natte aduga handakti ipal inaugi tauthobi lofamdusu aikhoina uri patlowni haijabatani yamna phaba lofamni aduga maimuga aiga karida khene hoi madi lairik tammi asi khaktani adubu luribadi mahak aduni kananu mahak adubu ibet hoi balai khoigi awanglomda metric thagani haiduna laktuna lairibani balaina sampot karakpada makhoigi adumda phauruklabadi momon noklaga haigani thabat kaliko tabalai khangdi kananabu haiduna kanadabu hangduna khangliba balai gi ming aduga karibu hangadawribanu tawbugi budi minoktu athana thalli wai khonpamdusu thoidokna sem sabani madubu maram leite haibra asigumba ibetogi thoidokna sem saraba mieng amadi minokaya adudagi balai nanthokpham khangde balai masanasu nanthok chaningde mikup kharadi ibethoigi mamangda nungi murti hek oijaribani aduga maga ibethoiga angakpa phangna khene khanjaduna ibethoigi miyengi minokki pakhum piba ngamjade balai
Maramdi balaina lawjai mahak lairaba lairik haitaba lawmini haina kungang asidagi ahanba oina nungsi sakhangnakiba mahak adusu balaibu lairaba lairik haitaba lawmi amani haina miraibiki ibethoisu madu mangai lairik haitaba kungang machani haiduna laknaramba yai hanthaba miyengda haujiki nungsibadi sendong tanbani mamal naibani kanana lawmibu thamoi sengna nungsiba yaubaki pamjaba pakhumdu phangani thajade balai ayukki liriba malangna berigi maikhudu puduna chatki aduga mafam khangdana mangki balai phuk haugatli langon thangjillaga san anidu manak tan chatki isau sauna hairi khura lairik tamhoudabasi thawaiji onthokna chakre adunabu lairik tamu hairibaduni nei bo khura chawemana ithau thawoidana khumlai ibo lawmi bu laiba yabadi natte lawmina phau pidrabadi kanana no pigadaba haujikti lairik haira ba mi lawmi oire agree haibara chawuna tawribadu kari madu ibo law uba tambani haine law ubagi maramdadi madi yamna khanglebo hidak mamingna yamna khangliba mana hairiba law ubagi tolop su cha dawre yengoibo ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯗꯕꯅꯅꯤ ꯂꯧꯃꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯔꯖꯥꯠꯅꯤ ꯈꯪꯗꯕ ꯈꯔꯅꯗꯤ ꯂꯧꯃꯤ ꯁꯤꯟꯃꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗꯨ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯍꯩꯕ ꯌꯧꯗꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤ ꯕꯂꯥꯏ ꯌꯥꯅꯤꯡꯉꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗꯨ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯂꯒ ꯍꯩꯇꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨꯅꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯂꯥꯏꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯍꯩꯔꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯤ ꯂꯋꯥꯏ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯀꯥꯏꯅ ꯈꯥꯏꯕꯤꯕ ꯖꯥꯠ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯤ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯤ lawai kaina hairiba midu khangda tawrini saurunu balai amukka hena yaningi mag ibethoibu ningsinglei magi minoktu miyengdu aduk mamal yambadu kayada mamal leiribanu magse soidana pukningsu inak khulamgani balai biri ama lokthok chamkhatli aduga sonthangnan hairi bethoi horeldu ai nakhoigi lambi adomda lake ko adubu ibo mai tolumu haidu hek ontho ida khura chawyai manani mana doctor oire tabada ekhoi kayada nungai jariba adubu khungang sida anayek tholakpada yamna wai haibasi khangna imphal nu pi ama lauraga laikhredana inkholga lairaduna mayum sakhre phana phaba angang mai nupiduna sumkhra masakti phajaido sahi kuntra suri adubu sahi tara tare tara nipalgi laisabi gummi morok hek ngauraduna laigi machadu mangai phajakre Dr. Tolomugi nupidu balai udri udrabasu khura chawyai mana hairibadu chumlamgani thajai balai Imphali kachin koya yauna chatludrabasu imphal nupini bu hairabadi soidana phajaramgani haibasida lei ibethoisu imphal dagini imphal nupina asuk phajarabasi karigino khura karino neibo phajaba tabani ne midi nungsa do minot ama phawba laibiba natte pata kumde laurang suba yaudi nungsa khangba thabak haibadu amatta tawdrabani adunani adudadi karigi phajadani kujin khuya langba masana taban balai makha tarudre Dr. Tolumugi nupiduni haiduna khwaidigi phajaba nupigi saktam ama babna sagatpa hek ngamliba makhai sagatuna yenglai adudagi ibethoi oina urai balai monda nungaina isei saglai Kadomdagi pairapa kumgi nongno kanglura bahidel imai sole kanglura bahidel imai sole harau jari hi thang phanggi na harau jari hi thang phanggi na jagoi sari leina Nomagi mayek sengba hengalakli ibethoigi minoktu balaidi hanagi hanani masagi thabak masana pangthok chou haiba
khura chawyamagi pautak oina leiri thauna thokpham ama ikhang khangde mage haibabu lon chikna kanadasu haidoktana wakhalna amadi bhapna sagatuna leijaba kaya isai sakpa isai di okhak sakle thauna amani magi isai sing aduna tabinaba leitana labuk lamhangi achikpada dinkhrabasu madugidamak thoina nungnanglude balai mana lojai magi isai adu aremba natte lamuibu thamoi sengna nungsiba mahak adunadi soidan taramgani tafamsu thoi masini magi pukningda lakleba sakhangdaba thauna balai ihai hainingi noma balaina makhogi mamangda leiba laikai pukri machaduda irujari ngaida ibetoidu sanabol ama yepladuna ising sokpa lai talakni nungthil pobopni ichikchi balai masadu itau tawi khonjal thokna hangjai karigi talak asida ising sokpa laklibano balai pukrida jabong chong thaki amuk mathanta hangi karigi talak asida irujariba aidi adubo tanja haibasi siludrabasu matamna puzarei ibetoidu phana naksilakle ngasidi mak yamna ingkhre onthokna mong hakhidre semjin sajilaba saktam amagumkhre adubo mana sokadoriba ising adudi inai naidi aduga anaiba isingdu chaithokkhiduna hena luba maphamsu iyaw yawtre ising nai khaibagi maral ama pirakadra khallubada balai nungsa thirei ituk tuk thana ukridagi kakhalai adubo ibetoigi maithongda nungaitabgi mami amata tadi ahoina dum thongra aduda kumthakhiduna anaibe isingdu thanna soklaga kakhatkre aduga wa amata nganglamdana hanna phawo yenglamdana chatpa hokre ibetoi balaina ithak thakatna kaurei ibetoi chap lepi mamaidi onsilakti aine ising nai khaibadu sauningbrana nang ibetoi tapna laithorei magi minoktuga mityengduga hairei o sawaningbara mityengdune minokdune khonjeldune aduga maithongdune laithoklaga tapna amuk chatki balai chapleptuna ngahak laithoklure magi miyengi mamangda ibethoi leiramdre pukhri de yenglui isingdu adum nairi momon noklaga hairei khangle ising anaiba sokpi hayengsu naikhaige pukhri da amuk jabong chongthaki mathanggi anganba ayukni balai monda yamna nungaina isei sakladuna sampot khoiba chatli horendi lake nangi thongalda lalaibi nangi thongalduda laksegi thongalda lairaba hanglaba thamoi se puduna maram laina leplagi nangi nungsi thongalda pungning da chak yungnabu ninglabadi madugi ingit ama soidana lei ingit adu mayak sengalage haibasi balai leplabani jingnaram kaya thajabana mahut sinkrabani balai soidana leplabani balai bo yahu thengman khre mausagi khondadu da khura chawyai manani ngasidi balai mana hangadra khallubani ngarang ahing tumba yakhidabani ahal oiraba khura chawyai machu tumba yaramlo balai sauningde thoinadum ahal oiraba khura chawyai magi thaunadum kal aduga balai da leiriba thamoigi saudaba thauna asida manasu phana yamna inot hapiki balai su khangje hairei khura biri thaksira khura chawyai ma khumlakte balai ni yengthoklubada biri thaktuna leiba ui adu oirabasu balai khajiktang nungaijade khalli mathangda maikhet kauramle hairabadi hekta piragi balai bo khura chawyai mana wari haurei Dr. Tulumugi nupi dudi yerumbu hingna thai haida kari lon chatnone madubu ibo aigi imaudaka oiramlabadi phai imphal la leijakhiba akhoi swagi nupi singna tamnarak tanaba balai hoi mai haide tabadi tai nongyai khoi romda leibaduna kari maming dubu madusu masak ipa phajana hek onthoi ida balai swai lawi hanglai kanabuno khura hera
ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯈꯣꯏꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯃꯇꯥ ꯑꯃ ꯄꯔꯤꯈꯥꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨꯅꯤꯅꯦ ꯏꯕꯦꯊꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕ ꯈꯨꯔꯥ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯏꯕꯦꯊꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ ꯃꯤꯡꯗꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯄꯔꯤꯈꯥ ꯊꯥꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅꯦ ꯃꯗꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯖꯥꯠ ꯇꯤꯟꯅꯗꯕ ꯑꯃꯗ ꯆꯦꯜꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯐꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯁꯣꯝꯗ ꯊꯩꯔꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯦ ꯍꯥꯟꯅꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯂꯩꯔꯕ ꯑꯃꯗ ꯆꯦꯜꯂꯨꯔꯦꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯃꯊꯣꯡ ꯆꯥꯕ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏ ꯆꯨꯝꯂꯝꯒꯅꯤ ꯃꯤꯌꯦꯡ ꯑꯃ ꯏꯆꯨꯝ ꯆꯨꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯃꯥꯅ ꯅꯣꯛꯇꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯅꯣꯛꯂꯛꯇ꯭ꯔꯥ ꯕꯂꯥꯏ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯇꯞꯅ ꯐꯝꯊꯈꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯗꯤꯅꯦꯁ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯇꯥꯏꯝꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯧꯕꯗꯒꯤ ꯂꯣꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯥꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯆꯔꯤ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯊꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯦꯔꯥꯒꯤ ꯅꯤꯄꯥꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯏꯔꯥꯏ ꯑꯣꯛꯇꯣꯕꯔꯒꯤ ꯇꯥꯡ 11 ꯌꯥꯏꯐꯔꯕ ꯀꯣꯔꯧ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯅꯧꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯒꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯀꯥꯏꯅꯅꯕꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯅꯤꯖꯔꯤ ꯄꯤꯅꯕꯤꯔꯁꯤ